Setór kooperativa iha rai-laran labele la'o di'ak bainhira governu fó hela de'it subsídiu. Governu presiza kria kondisaun hodi fasilita komunidade sira atu hamriik mesak. Kestaun ne'e fó sai husi Diretór Nasionál Kooperativa Finanseiru, Reinaldo Borges, ba STL, Kinta ne'e iha salaun Katedrál Dili. Hanoin ita atu halo kooperativa ne'e hamriik ne'e, ne'e hanoin governu labele fó subsídiu demais. Ita hanoin atu kooperativa sira atu bele, ne'e, atu hamriik mesak ne'e, ne'e hanoin ita labele suntik hanesan fó osan demais. Maibé hanorin sira, oinsá mak sira atu hetan liuhusi kréditu. Ne'e mak ohin dehan kapitalizasaun ida, rai iha federasaun hana'i malu, tanba federasaun hana'i malu ne'e sai sumberiña boot ida ba iha kooperativa de kréditu sira. Nia dehan dezenvolvimentu kooperativa rai-laran atu la'o di'ak, mak governu labele fó hela de'it subsídiu. Nia mós afirma liután katak, dala ruma governu fó ona subsídiu, halo osan sira ne'ebé rai iha kooperativa toba hela de'it, tanba ema la asesu ba kréditu, maibé hein subsídiu husi governu. Madalena Horta, STL News.